Mbak, Bo, makan kudai. Mak lang gulai. Kebilan kabat ini. Mak, Mak, aku nak sekolah yang tinggi. Nak begawe di kebun sana. Jadi manajer perkebunan. Alap kan? Tu ape kina, Nak, dek kaba cita-cita ka, mak ke ndukung terus. Semoga kaba sukses, berhasil, mak ke bedoa terus supaya kaba sukses dan berhasil, supaya Allah ngabulka doa kita, Nak. Au, Mak, insyaallah. Amin. Amin. Bo. Au, Pak. Mimpi tu dek ngapo tinggi. Anye mang mimpi tu tercapai, kaba tu rajin-rajinlah belajar. Iyo, Pak. Au. Bedoa, sembayang rajin. Kaba ingatka, dek bila lemak dek bemula. Au, Pak, insyaallah. Ayo dem, makan kudai yo. Makan, Pak. Au, au. Kaba dipanggil kepala sekolah, diaji ngadap. Ngadap? Ngape? Rasonyo aku dide salah. Entah, aku disuruh nyampaikan itu bae. Oh, aulah. Mak, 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 kinak, Mak. Ah, tu ape ini, Nak? Tu ape? Aku terpilih, Mak. Aku terpilih jadi siswa berprestasi, Mak. Di sekolah aku. Aku pacak sekolah ke jauh sana, Mak. Aku la nampe mimpi aku, Mak. Insinyur pertanian dan menjadi manajer perkebunan. Oh, Indo, ai, Nak. Sukses kaba, Nak. Indo, alhamdulillah, ya Allah. Amin, Mak. Alhamdulillah. Oh, ya, alhamdulillah, ya Allah. Payo kita cakap babang kaba dulu, Nak. Ayo, Mak, payo, payo. Kita kasih tahu babang kaba, Nak. Ya, Mak. Bak. Oi. Bo dapat tawaan dari perusahaan. Tawaan ape? Bak masih ingat dengan mimpi Bo dulu? Bo la lame nak jadi manajer perkebunan. Alhamdulillah, Bak, ade tawaan dari PT di sane. Bo, penggawean kaba tu mak ini kan la lemak. Kaba la jadi dosen di universitas negeri. La ditolongi nge jeme banyak. Ame kate jeme dusun, kaba tu la banyak makan duit jeme sane. Jadi kau udahlah. Jadilah dosen bae. Kan ngape kaba jagal mimpi kaba madek? Anye, Bak. Udah, mesen anye-anye. Bak, ngopi kudai. Oi, tau. Bak. Omongan kamu siang tadi, aku pikirkan. Aku tetapkah nak jadi dosen. Bo. Apo, Bak? Kaba keruan dide ngape Bak dek ngajung kaba jadi manajer tu? Dide, Bak. Bukan ni bak ni nak ngalangi cite-cite kaba. Bak ni yakin benar kaba tu ade kemampuan nek melebihi sandi sekedar ka jadi manajer bae tu. Anye sikok nek nak kaba ingatkan, Nak. Kite idup ni bukan tujuan anye nak ngancake duit bae. Kite ni nak beribadah pule. Amen sekedar jadi manajer, kata mudah ke kaba tu. Yakin bak. Cuman bak ni nak nginak kaba tu lebih sandi sekedar jadi manajer bae. Amen kaba jadi dosen, kaba tu kele pacak ciptaka manajer, ciptaka direktur. Lebih hebat kaba kan? Tau, Bak. Nah. Bak ni dide pengen kaba tu gin jadi jeme gerot bae. Anye bak tu ingin kaba tu jadi jeme begune. Amen jeme gerot belum tentu begune ke nek jeme. Anye amen jeme begune, pasti gerot di mato jeme. Nah, sikok lagi, kite idup ni jangan nginak bemato bulo, jangan dengan telinge bake. Artinye, tu ape nek kaba kinaki di luar sane, nek gerot kate kaba, amen kaba njalaninye, belum tentu lemak, Nak. Tau, Bak. Mungkin kaba jadi dosen ni lah jalan sandi Tuhan. Inilah rezeki kaba. Pokok sikok intinye. Jangan meraup ngan siku lengan. Ati tangan dek berisi. Amin, Bak. Insyaallah. Yudi. Ya, Kak. Nak ngomong bentar. Aku ni punyo ide sebenarnyo, eh. Aku ni pengen nian buat universitas. Tapi universitas yang bukan cuma ngandalke nyari gelar bae. Jadi pengen yang memang bener-bener lulusan itu berkualitas, memiliki kompetensi di bidangnyo lah. Tapi dengan harga yang terjangkau, Yud. Mereka harus berstandar internasional, berbasisnyo IT. Menurut kau cak mano lah, Yud? Bagus itu, Kak. Kalau menurut aku ya, karena Sumsel ini memang butuh universitas yang dekat dengan rumah mereka, terus harganya juga terjangkau. Idenya setuju aku, Kak. Kapan nak kita laksanake, Kak? Kalau pacak secepetnyo ini nih. Aku pengen minta tolong jugo samo kau tuh. Kalau pacak kumpulke kawan-kawan kito tuh, yang pacak bantu kito mewujudke mimpi kito itu. Kalau pacak secepetnyo, Yud, eh. Jadi, Kak. Oke, ya? Siap. Bak, terima kasih nasihat kamu dulu, ngajung aku untuk ngubur mimpi aku dulu tu. Rasa sakit ngerelakan mimpi besak aku tu, pacak ngelecutka untuk mewujudkan mimpi yang jauh lebih besak, Bak. Sekarang aku ni luk buang guru kecik, dapetka guru besak. Mak, alhamdulillah, Mak. Doa yang tulus dan dek pernah putus itulah jadi pemulus segala cita-cita aku ni, Mak. Terima kasih banyak, Mak. Peluklah mimpimu seerat mungkin. Entah ke mana ia bermuara, saat kau perjuangkan itu, ia akan menjelma menjadi buih asa yang berujung nyata. Pintalah doa pada kedua orang tua, karena sejatinya restu mereka adalah senjata saat jiwa melemah. Namun, jika akhirnya mimpi itu harus terlepas bak busur panah yang melesat dari tujuannya, ingatlah, kebaikan yang lebih besar sedang menunggu di depan mata. Peluklah mimpimu seerat mungkin, dan Universitas Bina Darma akan menjadi bahtera yang mewujudkan asamu menjadi nyata.